Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain ókkol, gom asó né? Duniyat mazé bodtarin ducmon, ezzonoré ezzone rokto há fele, ezzonor decór mazé ar ezzonor decór mazé dhoóñr dhoóñr bom ókkol mare. Héndilla ezzon loi ezzon ducmoni asé dé, héndilla ducmonor dó ekkán tibilor mazé aiyóre mili zaigói fare. Mogor añárar koum Ruáingga hoódde íba ekkán tibilor mazé aiyóre boóiyoré hotá hoói no fare. Kiyólla añárar koumor roktor mazé miyal asé dé tolla. Añárar koumor roktor mazé tora botora ki miyal ókkol asé. Rokto hoódde íba eggúa rokto noó. Aziya onorá soó, Donald Trump e aiyóre hondila hondila goijjé. Donald Trump e Yemen loiyóre deal goijjé, lorai bondo goijjé, lorai no goríyum, tuáñra añáráre no maijjó, añára tuáñráre no mariyum. Yar bade Ukraine or lorai íba bon goittó sar. Íbar mazé Ukraine ore modot no gorér, Russia loi uggúa óigiyoi. Yar bade hoddin ódde, dui ek din ódde dehór, India loi Pakistan loi hondila ezzon loi ezzon bage mucá hána-háni. Íba lorai íba Donald Trump e bon gorí diyé, ek tibilor mazé zaiyóre hotá hoór. Ín mesal dito sailé video bí bicí lamba ói zaibo. Hédun mesal di diyóre, hédun zagattún dahái di diyóre hoi farim, yar bade shortcut or mazé dahái di dim. Toi óito fare dui ek dinor bútore, ya ek háftar bútore, ya mac ibár bútore Hamas loiyóre, Israel loiyóre boiçók óiyoré deal ói zaibo, agreement ói zaibo. Duniyar dhoóñr dhoóñr mahirin ókkole, dhoóñr dhoóñr journalist ókkole hoór hotá ennan. Kiyólla honó ekkán zagar mazé boiyar baile gasór fata lore dé. Toi maincé deké dé. Te yó honó ekkán hotábattára soledde ói tákile, yían zodi dekíle maincé journalist ókkole hoó dé. Toi Saudi Arobor mazé Donald Trump aibó, oinno oinno country mazé yó zaibó. Zaiyóre Saudi Arobor zibá niki, ki beraiya kutta hoó dé, lal sam beraiya kutta zibá asé, Salman, ítar loiyóre milmilat óibo. Yar bade Falestinore ekkán hítarar doroza kúli dibo. Hítarar ekkán ziyán hók asé ennan dibo, endila hoór. Aziya onorá kiyal gorí soó, video bicí lamba gorí no hoiyum, baiththa gorí hoiyum. Añára Ruáingga hodún Bangladecót giyé dé, 20, 40 bosór, 50 bosór, 70 bosór ói giyói. Ziínor nam Ruáingga táa giyói, zendinor fuain suain héçe hóorot di félaiye, zerfuain hóorot di félaiye, fuain de ére biya gorí félaiye, ére nationality fai félaiye, ére card fai félaiye, ére kolejor mazé fonná foijje, íinottú nati futi ói ére ehón suti edde dahá zar. Te híinor nam óilde uggúa furan group zibá RSO. RSO hoódde íba loi Ruáingga loi milmilat ói no farer. RSO-r roktor mazé Bangalar louwor fúça asé, miyal asé. Hétolla Ruáinggar rokto loiyóre Bangalar rokto loi no miyadde. Buzí faijjó né? Toi zodi ítarar roktor mazé Mogor rokto yó zodi miyal asé, héngole Mog loiyóre mili faribó, Bangalar loi mili faribó. Mogor hítarar zibá rokto asé, íba miyal giyói, borbad giyói, íba zoura thóri giyói, íba zarba boni giyói. Hétolla goto hailla uggúa video banai, zibá onorá fúinno, ze manúic gó hoódde, híbaye zero point or mazé hámla goijjé diya, Nobi Sinnaye Debinnar gáñthir mazé ostro loiyóre video mari dahái diya, íba already héçe asé en hoódde. Te zero point or mazé hámla hone gorá báiye? Bangladecor sorkare gorá báiye en hoódde. Íbar nize zubane hoór. Manúic íbar fura detail añáttu asé, íbar cókolor dañr zaga zaga fit gorí ere raikké. Házir mare wan. Toi manúic íbaye hoódde, zero point or mazé hámla gorá báiye de Bangladecor sorkare. Zero point ottú Rohingyare borbad gorí ere lari sari seder beder gorí fela bolla. Zero point ottú ekkán ham óito sar, zibá mastor Dil Muhammod accíl. Mastor Dil Muhammode zero point ottú ham gorí ere Bormar loi repatriation goittó sar. híyan no óibolla, híyan ki goijjé de, báñgi diyé de, en hoó de. Toi zibá uggúa giyaré maijjé, ki nam, zibá Muhibulláre maijjé, ibá yó Bangladecór sorkare mara baiyé. Óito fare Bangladecór ejensi uddá asé, héen hoó de. Bangladecór intelligence agency uddá asé, híbar mazé cámil. Zero point or gom mazé intelligence agency full cámil asé. Hétolla intelligence agency r manúic uggúa mara giyé de, ehón Ataulláre híbar case diyé de. Buzí faijjó né? Tin ibár zubane hoódde. Toi yar baade zibá Dhebinna gáñthir mazé ostoro tostoro loibolla RSO r fuain góla diyé, iín Bangladecór sorkare di feçáiye hoódde. Bangladecór sorkare di feçáiyore héçe góliyore. Etodin na añára hoóla gaiyí bicí hoiyí. Añárar koume de biccác no gorér. Iín mou zubani loiyore hoóidde hoódde. Duróttun mobáilottú source loiyóre hoóidde no. Amne samne boiyóre hotá hoiyé de, hér hoiyé de, entu hoiyé de, fúinni de hotá iín tuáñrare share gorídde. Toi héndilla gok plan Bangladece goré. Toi Bangladece kella añárar koumore repatriation óito no der, añárar koumore Bangladece kella yar age sorkar zibá accíl íbar hotá hoóidde. Saiyó abar sorkar ibá no. Tui repatriation óito kiyá no de? Te héndilla héndilla mamala iín óito kiyá no de? Mastor Muhibulláre kiyá maijjé? Te héri kessú mani plan asé, intelligence agency zibá asé Bangladecór. Híba loiyóre, Mog bagi loiyóre, hítara loiyóre, foila riti Mastor Ayub loiyóre mil milat asé. Zut zaiye. Mog bagi loiyóre, giya loi zut giye, zut zaiye, buijjó né? Zettót mangiri zut zaiye, mani háfe uddani maso januare zut zade engiri zut zaiye, ar héntu RSO neille de. RSO uggúa mani só neille de, fúça neille de. Toi fúça ibar nam Mastor Ayub. Toi Mastor Ayub bare diyóre hami beggún gorá baiye, zin zin gorá baiye. Toi zin zin gorá baiye engoriyóre ehóno Bangladecór sorkare zeto dóilla batfari ókkol gorér, iín beggún agor furan sorkaror mazé accíl de sorkari ofisar ókkol, kutta ókkol, endinor icára loiyóre gorér hén hoódde. Híba Bangladecór fas goillé Malaysia aiccé, híba RSO r manúic. Malaysiattún iya zaibói, aijja haillar bútore. Toi ki báfor? Onora ki báfor? Rohingya ókkol. Toi Rohingyar neta ókkole Rohingyare hók loi dibo, Rohingyar neta ókkole Rohingyare repatriation goribo en hoódde. Rohingyar netattú eddur kemota asé né? Eddur héçam asé né Bangladecór zobinottún manúic uggúa ókkole far goráibolla? Endilla to óit no fare. Zentún tu tuáñrattú ódode zut za foribó hallóiyore, Bangladecór sorkar loi zut za foribó, entu fúça neille bodi bar Rohingya óiyore uikká zaibo to. Buzí faijjó né? Iín endilla serious gorí hotá kella hoór, añárar koumore guccá lage de, fúniyore hotá iín. Te tolla buzíbar cesta goriba. Ere zedún niki duniyar mazé maherin ókkol asé, sainsdar ókkol asé, buzóiya ókkol asé, híine hoitó sádde, aññí hoggúa eilla dhoóñr dhoóñr insán ókkolor interview fúinni, ehónor zobanar mazé bicí kabiliyot raké de héndilla insán. Hér hoódde aññí duniyar mazé eto dóilla koum dekkí, duniyar mazé aññí eto dóilla insán dekkí, lal, hala, ranga, sada. Hér bútore ibá uggúa ki? Zat ibá uggúa ki en hoódde? Zat ibá endilla ken gorí fare duniya iánor mazé? Zat ibáttu endilla córom ken nái? Zat ibáye añár górot nuáic en hoilé bola zori, bola zori añár górot aiyé en hoódde. Toóba añár górot aiyé, zuri zuri aiyé en hoódde. Iín Bangladecór uggúa dhoóñr uggúa bicí uggúa buzí de uggúa somojdar matawala uggúa insán hoódde. Híbaye hoiyé de no sai abar. Híbaye icára hoikká di hoiyé, Bangladecór sorkaror uze diyóre hoiyé de. Bangladecór sorkaror uze diyóre hoiyé, direct báñgiyóre hoi no fare, dhoóñr manúic uggúa direct báñgi no hoó, aññí hoiyúm de báñgiyóre. Bangladecór sorkare hoódde, tuáñra añár decót no aiccó. Toóba Rohingya zat iín zuri zuri óre eçé añár háñcor mazé zure gai, añár théngor buijjá mazé zure gai, añárar eñça uñça hébolla aiyé en hoódde. Buzí faijjó né?